хьаьжцӀа. Дийцахь поле тӀехь. Бисмиллахь, хӀинца поле тӀехь. Вай нах ловш бу. ТӀаккха гӀали уьду Первомайский команда ю, гӀалас Терек команда ю. ТӀаккха Манашка юхаш. Беттер манашка юхаш. Терек. Хотя сумки чё, кӀай и ё, футбол, сумки чё. Давай, гол делай, брат. ДӀадала мегар ду хӀинца. Карточкаш хир дац хьадеана. Хила дезаш-м дара уьш. Не бросайся! Вот, вот, до конца, вот, вот. До конца. Сзади, сзади. До конца. Терек. Грозный. Пенальти 4. Первомайск. Вот Первомайск. 1-0. Чамгуш, собар деш, хьаяхьаш ю. Аюб! Аюб! Яла, яла! 5 минут йогӀу тӀе. Байсангур, дӀаловза!